قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. أما بعد، ويا أيها المسلمون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ассаламу алейкум, аявлу къардашлар. Аллагь буюрса, бугюн ваъза-насигьатым вакиллени гьакъындан, ай, межитни гьайын этмекни гьакъындан болажакъ бугюн ваъза-насигьатым. Бизин бийибиз Мугьаммад саллаллагьу таала алайгьи ва салламны яшавуда, Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны асгьабаларыны яшавуда, олардан сонг гелеген табиинлени яшавуда, уллу имамланы да, олар уллу имамлардан илму алгъан уллу алимлени де, бары бусурманланы яшаву бугюнге ерли етишгинче, къардашлар, межитлер булан байлавлу болуп гетгендир. Мугьаммад саллаллагьу таала алайгьи ва саллам межитлени бек сюе болгъан, межитлеге бек тергев бере болгъан. Эгер де биз Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны сюебиз деп айта бусакъ, къардашлар, Мугьаммад алайгьиссалату вассалам межитлени сюегенде, межитлеге тергев берегенде йимик, бизге де тийишлидир межитлеге тергев бермеге. Мугьаммад алайгьиссалату вассалам Маккадан Мадинагъа гьижра этип гелеген заманында Абубакр асгьаб булан бирче, Мадина шагьаргъа етишме бир гесек ёлу къалгъан заманында, бир нече километр къалгъан заманында, булар бир ерде токътагъан деп айта. Токътагъан заманда Мугьаммад алайгьиссалату вассалам биринчи этген иши межит къурмакъ болду деп айта. Гьали ондан, о межит къургъан заманда о межитге де Масжидул Къуба деген атны къойгъан. Артсонг Мадина шагьаргъа гелген заманда Мугьаммад алайгьиссалату вассалам бир асгьабасыны уьюне къонакълай къалмагъа къалып, уьюню ахтармагъан, ожакъны ахтармагъан, мал деп айтып, мюлк деп айтып, бир затны ахтармагъан. Мугьаммад алайгьиссалату вассалам асгьабаланы арасында болагъан татывлукъну этмени этип, асгьабаланы бирлешдирмени бирлешдирип, биринчи Пайхаммар алайгьиссалату вассалам этген зат межит къурмакъ болду деп айта. Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны буйругъундан Мадинада межитни къурду. Шундан буса ярай, къардашлар, биз гьажгъа барагъан заманда, Саудовский Аравиягъа гелгенде биз гёре эдик ёлда уллу авлакъланы, адамлагъа уьйлер этсин деп айтып, топуракъ участкалар берип гёре эдик, харжлар тартылып бола эди, бар зат этилип бола эди. Уьйлер ишлегинче алдын, шонда межитлер бола эди этилип. Шолар йимик бизинки де, алгьамдулиллагь, къардашлар, юртдагъыларда, Кёлягъада болсун, яда буса Алмабавда болсун, бизин халкъыбызда лап да биринчи агьамият этдилер межитлеге. Ай, шундан биз англайбыз, бизин халкъыбызны да юрегинде иманы, дини бар экен. Неге тюгюл де Мугьаммад алайгьиссалату вассалам да шо межитлеге бек тергев бере болгъан. Къуранда да Аллагьу Таала айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر. Аллагьгъа да, ахыр къыямат гюнге де инанагъан адамлар межитлени къура деп айтды дей Къуранда Аллагьу Таала. Къарагъыз бу сёзге. Аллагьу Таала оьзю шагьатлыкъ этип тура, Аллагьгъа да, къыямат гюнге де инанагъан бусурманлар межитлени гьайын эте деп. Шу Къуран аятны алып айтаман, къардашлар. Бизин халкъыбыз межитлени де гьайын эте, шонда биз англайбыз шу халкъыбызны юрегинде иман, дин бар экенни. Бу межитлени къурмакъ деп айтагъан зат эки маъна бар, къардашлар, мунда. Биринчи маънасы — межитге жамаат намазгъа юрюп, межитге гелген заманда иътикаф ниятына олтуруп, межит ичинде этме тарыкъ эдеплени юрютюп, Къуран охума тарыкъ буса Къуран охуп, салават салма тарыкъ буса салават салып, зикру этме тарыкъ буса зикру этип, ваъза-насигьат этме тарыкъ буса ваъза-насигьат этип, этеген насигьатны тынглап, бир маънасы шудур къура деген сёзню. Экинчи, межитлени къурмакъ деп айтагъан сёзню маънасы — межитлени стройкасы болса, яда буса башгъа оьзге ишлери болса, ремонт этме тарыкъ буса, бузма тарыкъ буса, экинчи къура деген затны маънасы шудур, къардашлар. Ай, межитни ишин боюна алып айланмакъдыр. Шу вакил деп айтагъан сёз алдынгъы йылда пайхаммарланы заманы, асгьабаланы заманында олар межитде вакил деген сёз болмаса да, шу сёз артда чыкъгъан буса да, шу вакил деп айтагъан адам, шу Аллагьу Таала шу Къуранда айтагъанда йимик, жамаат намазгъа бармагъа барып, межитлени гьайын этегенлер болуп токътайды, къардашлар. Бу вакил деп айтагъан ат бек уллу атдыр. Оьзюгюз ойлашып къарагъыз. Межитлер Аллагьны уьюдюр. Межит ишин бойнуна алгъан адам Аллагьны алдына иш алгъан адамдыр. Аллагьны алдына ишлейген адамдыр. Лап да сыйлы болгъан межитлерде, Аллагьны уьюнде шу адам вакил болуп ишлей буса, значит, Аллагьны алдына ишлейген адамдыр. Пачаланы пачасы болгъан, Аллагьны алдына ишлейген адам вакилдир. Дюньядагъы бары касбулардан да артыкъ лап да сыйлы касбудур, къардашлар, бу профессиядыр шу вакиллик деп айтагъан. Бу сыйлы болмай боламы, къардашлар? Оьзю межитлерде лап да сыйлы ер буса. Мугьаммад алайгьиссалату вассалам айта болгъан: «أحب البلاد إلى الله تعالى مساجدها، وأبغض البلاد إلى الله أسواقها». رواه مسلم. Аллагьу Таала лап да бек сюеген ерлер межитлер, Аллагьу Таала лап да ачувланагъан ер базарлар деп айта эди. Неге тюгюл де базарда кёп ялгъан, гьилла, макру болагъан саялы. Шу лап да сыйлы ерде, лап да Аллагьу Таала сюеген ерде ишлейген адамдыр, къардашлар. Аллагьны алдына ишлейген адамдыр шу вакил деп айтагъан адам. Аллагьны уьстюне къонакъгъа гелген адамны къуллугъун яшавгъа чыгъарагъан адамдыр вакиллер. О саялы инсан, Аллагьу Таала огъар юрегине иман динни салып, олай межитде вакил болгъандан сонг шу адам шюкюрлюк этме герек. Шу адамгъа Аллагьу Таала бек уллу одолжение этген саялы. Ибну Аббас разияллагьу ангьу айта: «مساجد الله، المساجد بيوت الله في الأرض». Дюньяда межитлер Аллагьны уьйлеридир. Кёкдеги юлдузлар бизге нечик ярыкъ бере буса, шу межитлер де кёкдеги халкъгъа, махлукъатгъа ярыкъ бере деп айтды. Ай, межитлер ярыкъ бередир. Шу Ибну Аббас сёзюн герти эте туруп, дюньяны дёрт янын учуп айланагъанлар, космонавтлар, къардашлар, мен телефондан бир гёрмеге гёрген эдим. Макка, Мадина шагьарны уьстюне учуп барагъан заманда бир шагьарда болмайгъан кюйде, бир шагьарда гелмейген кюйде гючлю кюйде ярыкъ нюр янып гёрдюм деп айтды дей, космонавт учуп барагъан. Шончакъы гючлю ярыкъ геле эди деп айтды Макка, Мадина шагьарда. Шолай болгъандан сонг, къардашлар, биз Аллагьгъа макътавлар этме герекбиз. Шу межитни ишин этегенлер Аллагьу Тааланы буйругъуна тынглайгъан адамлар да боладыр. Къуранда Аллагьу Таала айта: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. في بيوت أذن الله أن ترفع». صدق الله العظيم. Аллагьу Таала буюруп тура, оьзюню межитлерин, оьзюню уьйлерин уллуласын деп айтып. Ай, уллуламакъ, сыйламакъ деп айтагъан сёзню маънасы мунда жамаат намазгъа юрюмек болуп, яда буса межит тазалыкъ этип, яда башгъа оьзге межитни этме тарыкъ ишлер бар буса, оьзге ишлер этмекдир маънасы мунда. Бу китапларда айта, адам оьзюню бойнуна алып, Аллагь биллагь учун деп айтып, межитни ишин бойнуна алгъан заманда, шу адам юрегинде гёземелик деп айтагъан зат да ёкъ буса, олар халкъ арада мени атымны белгили этемен, бары халкъ мени танысын деп айтагъан къасты да, нияты да ёкъ буса, уллу межит болсун, гиччи межит болсун, башгъалыгъы ёкъ, уллу иш болсун, аз иш болсун, Аллагь биллагь учун деп айтып, межитге къуллукъ этсе, ахыр къыямат гюн болгъан заманда Аллагьу Таала шу адамгъа жемчугдан болуп, зубаржатдан болуп, якъутдан болуп, башгъа оьзге багьалы-багьалы сыйлы ташлардан межитге уллу къалалар тигер Аллагь дей. Ай, муну маънасы, межитни къуллугъун этемен деп айтып бойнуна алгъан адам, ахыр къыямат гюн болгъан заманда Мугьаммад алайгьиссалам шу адамгъа женнет булан сююнч хабар бере. Оьзге гьадисде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: учуп барагъан гиччи жымчыкъны ятагъан, учуп барагъан гиччи жымчыкъны уясы чакъы иш этсе, межитни къурса дей, Аллагьу Таала женнетде огъар уллу къалалар тигер дей. Шулай гиччи жымчыкъ уя чакъы межитде болуп да болмай, къардашлар. Муну маънасы, шу жымчыкъны уясы чакъы аз иш буса да, межитни оьзюню кёмеги тийсе, акъча якъдан болуп, сёз якъдан болуп, пагьму якъдан болуп, не якъдан болса да, межитни ишин бойнуна алса, вакил болуп, мисал учун, Аллагь биллагь учун мен шу вакилликни бойнуна алма алып, межитни гьайын этежекмен деп айтып бойнуна алса, шу адамгъа Мугьаммад алайгьиссаламдан гелген гьадисге гёре женнетлерде уллу сююнч бар, къардашлар. Бу мени сёзюм де тюгюл, мен оьзюм бажарывлу болуп, бек билеген болуп да тюгюл айтагъан. Бу айтагъан сёзлер, мени авзумдан чыгъагъан сёзлер, къардашлар, Къуранда да, гьадисде де гелген сёзлер. Бу межитлер Аллагьны янындан гьар бусурманланы елкесине салынгъан уллу аманатдыр. Аманатларгъа хыянат да болмагъа да ярамай. Аллагьу Таала бусурманланы сынап къарай. Мен шулагъа этген яхшылыкъны къадрин билермикен деп айта. Къуранда Аллагьу Таала айта: بسم الله الرحمن الرحيم. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Аллагьу Таала Къуранда айта: къайсыгъыз яхшы амал этер экен деп айтып, яшавну да, оьлюмню де яратгъан Аллагьу Таала сизин барыгъызны да сынап къарай деп айта. Шу межитлени бермекни Аллагьу Таала бугюн бизин барыбызны да, башлап мени, артда сизин барыгъызны бугюн Аллагьу Таала сынап тура. Шу межитлени юрютмеге онгайлыкъ да бергенмен. Шулар межитлени гьайын этермикен, межитлеге жамаат, халкъ межитге юрюрмюкен деп айтып, бу сагьат биз барыбыз да Аллагьны алдында сынавда. Я Аллагь, шу сынавдан бетибиз ярыкъ болагъан кюйде чыкъма Аллагь насип этсин, я Аллагь. Айша разияллагьу ангьа айта болгъан: أمر رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам буюра эди. Гьар авулда межитлер къурсун деп айтып буюра эди Пайхаммар алейгьиссалам. Межитлени къуругъуз деп буюрмакъдан къайры, ону уьстюне къошуп Пайхаммар алейгьиссалам айта болгъан: межитни тазалыгъын этигиз, межит ичине арив ийис гелмекни гьайын этигиз, ай, межитни тарыгъына табулугъуз деп айтып, шо авулдагъы халкъгъа да буюра эди Пайхаммар алейгьиссалам. Шу гьадисден биз англайбыз, къардашлар, гьар авулда межит тикмекни борч экенни, шо межит болгъан сонг, шо авулдагъы халкъгъа шо межитни гьайын этмек тарыкъ экенни барыбыз да англайбыз. Сувда ишлеп турагъан тирменни къырдан педремен сув ташып тирменни ишлетип болмайгъанда йимик, къырыйындан агъып барагъан оьзен болмаса. Гьар авулдагъы межит, гьар авул межитни шо авулдагъы жамаат юрютмесе, башгъа адамлар юрютюп болмайды. Мисал учун, мен сизин алдыгъызгъа чыкъмагъа чыгъып, янгыз имам яда молла яда вакиллер де янгыз ону этип болагъан зат тюгюл, къардашлар. Межитде де вакиллер болмакъ тарыкъ йимик, гьар авул межитде де оьзюню адамлар болма герек, вакиллер болма тарыкъ, гележекде шо межитни тарыгъына айланагъан. Мисал учун, Чечнягъа, чыгъышгъа баргъан заманда, бир авул межитге гирген заманда, тамда салынып тура эди, 31 молласы бар эди, къардашлар. Бирев болмай буса, экев къырыйында болма герек. Экев де болмай буса, уьчев болсун, уьчев де болмай буса, бешев болсун. Олар бешев де болмай буса, 10 адам болсун, межитде намазгъа юрюлме юрюлюп, жамаат намазгъа барагъан кюйде болма тарыкъ. Шу межитге кёмек этегенлер де болуп болмай буса, дагъы болмагъан сонг, къардашлар, шоланы артында дуа этегенлерден сама болма тарыкъ бола. Я Аллагь, шу межитни боюна алгъан адамланы ишлерин онгаргъын дагъы. Аллагьу Таала шу адам юрегинде тутгъан муратларын етишдир дагъы. Аллагьу Таала шу межитни къурашдырмакъ сен огъар онгайлыкъ бер дагъы, тавфикъ бер деп айтып, шулай арив сама дуа этмеге тарыкъбыз. Бу межит деп айтагъан зат кёп уллу затдыр. Анас деп айтагъан асгьабасы айта, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам заманында бир къатын гиши бар эди. Межитге гелип тазалыкъ этеген. Гьали артда чыгъып къалды уборщица деген зат, алда болмагъан, къардашлар, уборщица деген зат. Гьар ким Аллагь биллагь учун межитде гёрдюм бир этме тарыкъ зат. Аллагь биллагь учун деп гелмеге гелип, шу межитде этме тарыкъ къуллукъ эте болгъан. Мисал учун, Тавкесе межитде Салигь гьажини гелинлери, этме тарыкъ къуллукъ болуп къалса, биревге де айтмай, тазалап, тап-таза этип гетеди. Яда орта межитде Дагьанат гьажи, Аллагь рази болсун, биревге де бир зат да айтмай, йылларына Аллагь биллагь учун деп айтып, тап-таза этип сакълап да тура шо къатын. Муна шу Пайхаммар алейгьиссалам заманында шулай тазалыкъ этеген бир къатын гиши болгъан. Гьали бу оьле, бу къатын гиши. Оьлген заманда асгьабалар муну гёме. Пайхаммар алейгьиссалату вассаламгъа да айтмай муну оьлмеклигин. Арадан заман гетген заманда Пайхаммар алейгьиссалам къарай, о къатын гиши де уьйде ёкъ. Межитге гелмей. Асгьабалагъа сорай деп айта. Я, шу къатын гиши къайда деп айта. Асгьабалар айта, ола, я Расулаллагь, сагъа айтмай къойгъан эдик. О къатын гиши оьлдю, биз ону гёмдюк деп айта. Ай, уборщица оьлген, нетейик, айтайыкъ деп айта олар. Ола, сагъа да айтмай къойгъан эдик, о къатын оьлдю деп айта. О заман Пайхаммар алейгьиссалам булагъа айтгъан: «Сиз дагъы адам оьлсе, магъа айтмай къоймагъыз», — деп айтып, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам шо къатынны къабуруну уьстюне бармагъа барып, жаназа намаз да къылмагъа къылып, жаназа намаз къылып битген заманда Пайхаммар алейгьиссалам асгьабаларына айтды дей: Гьей мени асгьабаларым, шу къатын да женнетде гёзюме гирип, деп айта. Межитни тазалагъан этген саялы шо къатын женнетге гире буса, йылларындан гьали межит уьстюнде турмагъа туруп, межит стройкаланы ортакъчылыкъ этмелер этип, межитни гьайын этген адамланы гьалы нечик болма герек? Мисал учун, жума межитни къурагъан заманда, Аллагь рази болсун, Сапиулла гьажи, женнет агьлюлерден болма Аллагь насип этсин. Шо адам уьстюнде таймай, тайышмай, межитге гелип, межитни къуллугъун этеди. Ондан къайры бизин уллу адамыбыз бар эди, Мурат гьажи деп айтды. Жамаатны, халкъны къуршамагъа къуршап, халкъны бирлешдирмеге бирлешдирип, Абукюрде динни гьайын этип, межитлени гьайын этип тура эди. Ондан алда Камалутдин агъай деп бар эди, къардашлар. Жамаатны къуршап турагъан адам эди. Гьар дин учун гьазир адам эди. Шулай уллу адамлар бар заманда юртну баракаты да бола, къардашлар. Инсан, оьлген адам оьзю сав заманында оьзюнден сонг халкъ пайда алып болагъан затны къоймакъ булан да шо оьлген адамгъа агъылып турагъан кёп саваплар бар. Мисал учун, адам оьзю сав заманында артына иманлы, динли авлет къойса, шо иманлы, динли авлети бар чакъы, шону илмусундан халкъ пайда алып тургъан чакъы, атасына, анасына, оьлген адамгъа пайда бар. Адам оьзю сав заманда татавуллар этип онгаргъан буса, яда буса халкъ пайда алсын деп айтып сувлар чыгъаргъан буса, яда буса халкъ пайда алып болагъан уллу бавлар, тереклер чачып орнатгъан буса, шо адам оьлген заманда, шо оьзю сав заманда этген затындан халкъ пайда алып тургъан чакъы заман шо оьлюге кёп саваплар бар. Адам оьзю сав заманда межитлер къургъан эди буса, яда мадрасалар къургъан эди буса, шо адам оьзю шо межитде, мадрасада юрюлюп тургъан чакъы заман, мисал учун, мадрасада гьафизлер охулуп тургъан чакъы заман, мадрасада Къуран охуп тургъан чакъы заман, шу межитге гелеген адамлар жамаат намазгъа юрюп тургъан чакъы заман, шу межитлени этгенлеге де, шо мадрасаны этгенлеге де, шону этеген заманда сёз булан сама кёмек этген адамлагъа да оьлген заманда да агъылып турагъан кёп яхшылыкълар бар, къардашлар. Янгыз межит деп айтагъан зат моллаланы, къадилени, яда буса вакиллени борчу тюгюл, къардашлар. Ислам дин деп айтагъан зат бары халкъгъа ортакъ. Кимге де ярай, межитни бир кемчилигин гёрсе, краны заты бузулса, терезеси, шишасы сынса, не билейим, штукатурка этме тарыкъ, шпаклёвка этме тарыкъ, къайсы да межит бир ишин гёрген заманда, олар молла этсе, яда къади этсе, вакил этсин деп айтып, огъар, гьар адамгъа тебермей. Олар межитдегилеге гелмеге гелип, олар: «Аллагь биллагь учун мен шу ишни этмеге сюемен, шу эшик гёзюме эшик гёрюнюп де тура, ярай буса мен шуну этейим», — деп айтып, Аллагь биллагь учун этмек, къардашлар. Иншаллагь, Аллагьны алдында кёп уллу даражалары болуп, межитге юреги байлавлу болуп, межит сюймеге сююп, межитге къуллукъ этеген адамлар, китаплар айтагъангъа гёре, ахыр къыямат гюн болгъан заманда аршны салкъынында токътар деп айта. Къуранда да Аллагьу Таала айта: «بسم الله الرحمن الرحيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين». Аллагьдан къоркъгъан адамлагъа онгарылгъандыр кёклер чакъы, ерлер чакъы генглиги булан уллу женнетлер. Шолай женнетлеге алгъасагъыз деп айта Аллагьу Таала. Гьали болгъунча этген гюнагь ишлеригиз бар эди буса, этген гюнагьлардан гечдиреген яхшы амаллагъа алгъасагъыз деп айта. Шу межитни гьайын этмекде дагъы артыкъ уллу иш болурму, къардашлар? Аллагьны уьюн гьайын этмекде дагъы артыкъ уллу иш болмас. Межитге къуллукъ этсе, къардашлар, ахыр къыямат гюню о заман женнетге гиреген заманда женнетдеги гьюрю къызлагъа берилеген гебин гьакъ болур деп. Гьали биз къатын алма сюйген заманда гебин гьакъ береген кюйюбюз бола, акъча беребиз, яда башгъа оьзге затны берип, сонг къатын алабыз. Шо кюйде женнетге барагъан заманда женнетдеги гьюрю къызлагъа берилеген гебин гьакъдыр деп айта межитни гьайын этмек. Тазалыкъ болуп, уборкасы болуп, башгъа оьзге зат этмек. Имам Абу Гьанифа гьар заман межитге гирген заманда жабара гиччинен сонг чёпню затын гёрсе, алып шу чёпню билегине салмагъа салып, чюйюрюп, чюйюрюп, къыргъа чыкъгъан заманда ташлай эди имам Абу Гьанифа. Гьали Тамиму Дари деп айтагъан асгьабаны бир хабарын айтайым. Бу Тамиму Дари деп айтагъан адам Сирияда базаргъа бара, базаргъа баргъан заманда, гьали чыракъ да гёре, лампаны. Сонг гьали артдагъы заманда чыракълагъа накъмы тёгеди, о заман накъ болмагъан, май да алып, чыракъны да сатып алып, олар Мадина шагьаргъа баргъан заманда, мен шу чыракъны да, майны да межитге саларман деп айтды. Бу межитге сала, как раз жума гюнге раслангъан, Ахшам маркача намаз болгъан заманда Мугьаммад алайгьиссалату вассалам межитге гирди дей. Межитге гирген заманда межитни ичи ярыкъ болуп тапды дей Мугьаммад алайгьиссалам. Асгьабалагъа сорагъан: «Я, бу ярыкъны ким этди?» — деп айтып. О заман асгьабалар айтгъан: «О Тамиму Дари деп айтагъан адам сатып алып гелип шуну салды», — деген. О заман Мугьаммад алайгьиссалату вассалам айта: «Гьей, Тамиму Дари, шу межитни ичин сен ислам динни нюрлю этдинг», — деп айтды. «Бугюн сен шу межит ичин ярыкъ этгенде, Аллагьу Таала сени дюньянгны да, ахыратынгны да ярыкъ этсин», — деп айтды, нюрлю этсин деп айтды. «Гьей, Тамиму Дари, эгер де мени къызым болгъан эди буса, сагъа мен къызымны берер эдим», — деп айтды. Уллу даража тюгюлмю, къардашлар? Къараш, къарагъан зат бар. Бу жума намазлардан сонг, эне межитлерде жыйылып, вакиллер динни масъалалар чечеген кюйюбюз бола, къардашлар. Шулай динни масъалалар чечмек, шулай Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан гелген суннатдыр. Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны заманында да, асгьабаланы заманында да бир дин масъала болса, тувулса, бары халкъны, шагьарда адамны барын чакъырма чакъырып, олар бир динни байлавлу болгъан масъала бар, гелигиз деп айтып, межитде шо динни байлавлу болгъан масъалагъа чакъыра болгъан. Динни байлавлу болгъан масъала чечилеген мажлисге бармакъ яхшыдыр, амма къалмагъа питне болагъан мажлисге бармакъ яхшы тюгюлдюр, къардашлар. Дагъы да Пайхаммар алайгьиссалату вассалам межитге бармакъгъа бек тергев бере болгъан. Намазгъа гелмеге адамлар бар буса, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бек къыйнала болгъан. Гьатта бир керен Пайхаммар алайгьиссалам айтды: «Аллагь гьакъ учун, гьакъ кюйде мен бир-бир заманларда эсиме де геледи, шу межитге жамаат намазгъа гелмеге адамлар уьйлерине барып, уьйлерин яллатайым деп айтып, шулай ойлаша эдим», — деп айтды Пайхаммар алайгьиссалам. Шону межитде байлавлу болгъан адамлар, Пайхаммарны ёлун юрютемен, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны сюннетин юрютемен деген адам, вакил болсун, ким болсун, къардашлар, межитге адамлар гелмей буса, шогъар да юреги авурма тарыкъдыр. Неге, бу динни янгыз адам бу гётерип болмай, гьар ким оьзюню къардаш-къурдашын айтып, гелтире турса, чакъыра турса, иншаллагь, межитлер толур. Абу Гьурайра разияллагьу ангьу айта: «Къургъашынны, ириген къургъашынны къулагъымны тёгюп толтурмакъ магъа яхшыдыр, намазгъа чакъыргъан заманда межитге намазгъа бармай къалмакъдан эсе». Алдынгъы заманда имамны артында «Аллагьу акбар» деп айтып къол байламакъгъа етишмесе, уьч гече, уьч гюн узагъына йылай болгъан, тазият тутуп: «А, мен къутгъаргъан затгъа къара», — деп айтып. Жамаат намазгъа бармай къалса, етти гече, етти гюн йылай болгъан: «Олай, мен жамаат намазны къутгъардым», — деп айтып. Шулай алдынгъы заманда халкъ шулай бек межитлеге тергев бере болгъан. Ахырда бир хабарны айтып битирейим. Салафу салигьинлер заманында, алдынгъы девюрлерде бир пача болгъан. Бу Аллагь учун межитде къуллукъ этмекге геле бу хабар. Бу пача болгъан. Пача бир гюн халкъны алдына чыгъып айта: «Гьей халкъ, шулай мени юрегиме тюшюп де тура. Шу бизин шагьарны ичинде бир уллу межит къурмагъа сюемен. Тек шу межит ишлеген заманында мен оьзюм акъчама къуражакъман. Бирев де шу межитни ишине ортакъчылыкъ этмесин», — деп айтып, шулай условиямда бу пача уллу межит ишлеме башлады. Гьали бу межит ишлеп битген заманда бары халкъ сукъланар йимик, гьали уллу межитни къургъан. Бу межит къуруп битген сонг, бу пача бир гече юхлайгъан заманда тюш гёре, кёкден бир малайик тюше туруп гёрдю дей бу гиши. Бу малайик тюшмеге тюшюп, о межитни тамыны уьстюнде язылгъан болгъан: «Пуланча пача межитни къургъан пуланча заманда, пуланча гюнде», — деп айтып. Кёкден малайик тюшмеге тюшюп, тамда язылгъан язывну сибирип тайдырды дей. Бу бек ушанмай, къоркъуп, тартынып, уянып, уянгъан заманда аскерни башчысын чакъырды деп айта. «Гьей, аскерни башчысы, гел гьали, шо межит тамына къара, шонда атым мени язылгъанмы?» — деп айтып сорагъан дей. О заман бу аскерни башчысы барып къарай, ону аты да язылгъан болгъан. Бугъар гелип айта: «Олай, сени атынг ерингде таймагъан, бир ерде, бир ерингде язылып тура», — деген. Къырыйындагъы адамлагъа айтгъан заман: «Амма неге онча талчыгъасан? Шайтан тюшдюр, бугъар талчыкъма», — деп айтды дей. Экинчи гечеде шо тюшню гёрдю деп айта. Я, бу пача ойлашгъан: «Я, мен оьзюм къурарман деп айтып ниятымда бар эди. Къарагъанда, шу мен этген ишге башгъалар ортакъчылыкъ этген ошай», — деп айтып, шолай къыйналып талчыкъды дей. Экинчи гюнде де аскерни башчысына айтды: «Барып къара гьали, тамда мени атым язылгъанмы?» — деп айтып. О тамгъа къарагъан заманда муну аты язылып тапгъан. Бугъар гелип айта: «Ола, сени атынг ерине таймагъан, бир ерде де таймагъан, язылып тура», — деген. Уьчюнчю гече шо тюшню гёре. Муну малайик гелмей гелип, муну тамда язгъан атын тайдырма тайдырып, ону арты булан бир къатынгишини атын яза туруп гёрдю дей. Шо къатынгишини атын эсинде сакълап къойду дей. Уянгъан заманда бу аскерни башчысын чакъырма чакъырып айтды: «Шо пуланча къатынны сен магъа чакъыр гьали, шулай аты булан», — деп айтды. Бу къатын авруйгъан, уллу къатын болгъан, акъчасы, харжы да ёкъ, ярлы адам болгъан. «Я, пачаны мени чакъыра туруп, не сюе экен менден? Магъа бир зарал этме сама сюймеймен», — деп айтып, къоркъа туруп, пачаны алдына гелди дей. Бу пачаны алдына гелген заман пача сорагъан: «Сен шу межит ишлеген заманда сен ортакъчылыкъ сама этип сама къоймадынгмы?» — деп айтды. Ола, бу къатын айта: «Ола, нечик ортакъчылыкъ этейим? Гюч булан ортакъчылыкъ этме гючюм де ёкъ. Харж булан ортакъчылыкъ этме харжым да ёкъ. Мен нечик ортакъчылыкъ этейим? Эй пача, этмедим». «Амма», — деп, «амма» деген сёзню айтгъан заманда бу пача илинди деп айта. «Ёкъ, сен бир яшырагъан затынг бар, айт, не айтмагъа сюе эдинг?» — деген. Бу къатын айта: «Ола, шо межит этип турагъан заманда аркъангъа байланып турагъан, агъачны да, ташны да, сувну да ташып турагъан мазаллы оьгюзлер бар эди. Шо оьгюзлер сув ичмеге сюе эди. Шо оьгюзлер сувну ичсин деп айтып, мен шону алдына сув салдым», — деген. «Шу болду, дагъы этген затым мени болмады, эй пачам», — деп айтды. О заман бу пача бары халкъны чакъырмагъа чакъырып айтгъан: «Эй халкъ, бу къатынны нияты Аллагь биллагь учун болмакъ саялы, муну Аллагьу Таала этген ишин къабул этди. Мени этген ишимни къабул этмеген. Гьали бугюнден башлап шо тамда язылгъан мени атымны тайдырма тайдырып, шо къатынны атын языгъыз», — деп айтды. Шо юрек деп айтагъан аз зат, гиччи зат, къардашлар. Шону юрютмекни, шону тюз сакъламакъны кёп даражалагъа етишме де бола. Шону ниятыбыз терс болмакъ булан да кёп затдан да магьрюм къалмагъа болабыз. Аллагь насип этсин, я Аллагь, юрегибизде ниятларыбызны тюзлеме тюзлеп, Аллагь биллагь учун ишлемеге. Къардашлар, бу вакиллени гьакъында мен ваъза-насигьат этмекни маънасы, биринчи гюн татывлукъну гьакъында, билимни гьакъында, шо межитлени гьакъында этген эдим. Халкъ болмаса, жамаат болмаса, юртну гележеги болуп да болмай, жамаат болуп тюгюл эсе, динни гётерип де болмай. О саялы бугюнден сонг, жума намаздан сонг сизге тилевюм бар. Гьали болгъунча вакиллер болуп тургъан адамлар, сиз де къалыгъыз. Янгы Аллагь биллагь учун деп айтып, шу Халимавул мени атам юрту деп айтып, мен Аллагь биллагь учун къуллукъ этемен деп айтмакъ сюегенлер бар буса, сизге де тилев, гелип ортакъчылыкъ этейик, сиз булан бирче гележекде ислам динни гётермеге. Шунда насигьатымны битиремен. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. Аллагь буюрса, бугюн ваъза-насигьатым, къардашлар, имам Гьусейинни гьакъында болажакъ. Бу хабарланы гьакъында айтмакъ адамлагъа бек асар бере, о саялы имам Гьусейинни гьакъында бир хабар айтайым, къысгъа къайда. Муавиятны уланы Язидни заманында, къардашлар, бу амиятлар бизге зулму эте деп айтып, 70 мингден де къолай адам имам Гьусейинге кагъыз язгъан болгъан. Бу Язид о замангъы бусурман гьукуматны, бусурман пачалыкъны уллусу, халифасы, пачасы болгъан. Гьали бу бизин пачабыз Язид бизге зулму эте деп айтып, 70 мингден де къолай халкъ имам Гьусейинге, пайхаммарны къызыны уланына, кагъыз язгъан. Булар кагъызны язагъан заманда айта болгъан: «Гьей имам, сен бизге зулму этип тура, ярай буса, сен бизин уьстюбюзге халифа бол, биз де сагъа сёз беребиз, сен айтгъан затынгны этежекге», — деп айтып, кагъыз язагъан заманда сёз де берип, шулай яза эди деп айта имам Гьусейинге. Шу вакъти имам Гьусейин оьзюню тайпа тухумундан, пайхаммарны тухумундан ва Мадина агьлюлерден адамлар жыйма жыйып, яшлары, къызлары, уланлары булан бирче Мадинадан Маккагъа ибадат этмеге деп айтып, Аллагьны уьюне зияратгъа гелген. Зиярат этип, къайтмагъа деп айтып айланагъан заманда имам Гьусейинни алдына Абдуллагь ибну Аббас чыгъып, имам Гьусейинге айта: «Гьей имам, мен эшитемен, сен Куфа шагьаргъа бармагъа сюе деп айтып, Шу тюзмю деп айтып сорагъан заманда имам айта: «Валлагь, мен шонда бармасам ярамай деп, мен шонда бараман», — деп айтды дей. О заман бу Абдуллагь айта: «Олар, сени атанг Алиге де, агъанг Гьасангъа да шу Куфа шагьардагъы халкъ гьилла-макру этип, намартлыкъ этген эди. Сени де къоймажакъ шолар, сагъа да намартлыкъ этежек. Барма шу Куфа шагьаргъа», — деп айтды дей. О заман имам Гьусейин айта: «Шо халкъ мени артыма тюшгенин де билемен, мени къоймажагъын да билемен. Шолар Макка шагьаргъа гелип, шу Макка шагьарны ичинде къан тёкгенин сюймеймен, шо саялы мен шу Маккадан чыгъып бараман», — деп айтды. Башгъалары имам Гьусейинге айтагъан заманда: «Гьей имам, неге сен шу Куфа шагьаргъа барасан?» — дегенде, имам Гьусейин айта болгъан: «Бармай нечик къалайым? 70 мингден де къолай адам магъа кагъыз язгъан, бизин башыбызны тутагъан Язид зулму этип тура деп айтып, мени чакъыра шолар. Мен Аллагьдан уяламан чы, эгер де Аллагьу Таала айтса, шонча халкъ тилегенде, шоланы тилевюн неге къабул этмединг, неге Куфагъа бармадынг деп айтып Аллагь айтса, мен нечик Аллагьны алдында токътайым деп айтып, уялып бараман», — деп айтды дей имам Гьусейин. Бу Куфадагъы халкъ гертиден де шо ахырда да намарт болуп чыкъгъан. Бу имам Гьусейин Куфа шагьаргъа барагъан заманда ёлда халкъ арада аты да белгили болгъан, оьзю де Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны тухумун бек сюеген, айтылгъан бир шиъручу, поэт болгъан. Бу Фарсадакъ ибн Фирас деп айтагъан. Ёлда бу Фарсадакъгъа ёлукъгъан заманда имам Гьусейин айта: «Эй Фарсадакъ, шо Куфа шагьардагъы халкъны гьакъында сен магъа не айтма боласан?» — деп айта. О заман бу айта: «Гьей имам, менден эсе шоланы гьалын сен яхшы билесен, амма сен магъа шоланы гьакъында сорав бергенден сонг мен сагъа айтайым. Шоланы юреги сени буландыр, амма къылычы сагъа къаршы токътагъандыр», — деп айтды дей. Ай, бу айтма сюе, сени герти экенинг, герти ёлда экенинг, имам, шолар биле, амма башынгны уьстюн тутгъан гьакимлеринден къоркъуп, шолар сагъа къаршы чыгъажакъ деген затны айтма сюе дей. Имам Гьусейин Фарсадакъдан бу сёзню эшитген заманда: «Биргине бир Аллагь бар, оьзюне ялбарып тилемеге тийишли болгъан», — деп айтып, сёзюн айтып, имам Гьусейин ёлун узатды дей. Арадан заман гетген заманда 3000-ден де кёп, бирлер 4000 дей, бирлер 5000 дей, 3000-ден де кёп асгер яхшы гючлю савутундан имам Гьусейинни ёлун къыркъып, Куфа шагьаргъа барагъан, ёлун къыркъма къыркъып токътагъан деп айтып муну къаршысына. Гьали бу асгер имам Гьусейинни алдына чыкъгъынча алдын, имам Гьусейин оьзюню зупариси Муслим ибну Акъил ибну Абу Талибни: «Сен шу Куфа шагьаргъа бар, шонда халкъ не сюе экен менден, шоланы сюеген затын, гьалын бил, магъа айтарсан», — деп айтып йиберген болгъан. Гьали бу зулмучу асгер муну алдына чыкъгъан заманда имам Гьусейинге де хабар геле: «Олар сени зукъаринг, шо Муслимни, шолар душманлар зулму этип оьлтюрген», — деп айта. О заман имам Гьусейин ачыкъда англай деп айта, булар оьзюн къоймажагъын. Оьзюню бары къардашларын, яшларын, оьзюню адамларын жыйма жыйып, имам Гьусейин олардан мушавара этди деп айта. Олар: «Шулай иш болуп тура, гьали биз не этейик?» — деп. Оьлген, шагьит болуп, Аллагьны ёлунда жанын къурбан этип берген, шагьит болуп оьлген имам Гьусейинни зукъариси Муслимни яшларындан бириси туруп айтды: «Гьей имам, атабыз да Аллагьны ёлунда шагьит болуп да оьлдю. Сенден къайры дагъы уллу адамыбыз да къалмады. Сен нечик айтсанг, сен айтгъан кюйде болур», — деп айтып жавап берди. О заман бу иш, бу положение затгъа къарап, имам Гьусейин ёлну узатмакъны маслагьат гёрген. Шо вакътиде имам Гьусейинни къырыйында Аббас ибну Абдуллагь болгъан, Аббас ибну Али болгъан, имам Гьусейинни оьзюню уланлары болгъан, имам Гьусейинни агъасы Гьасанны яшлары болгъан, имам Гьусейинни къызардаш Зайнапны яшлары болгъан. Бары да пайхаммарны тухумундан гелеген яшлар барысы да имам Гьусейинни къырыйында бар эди. О заман буланы оьлтюрежегин билип, англап, имам Гьусейин буланы жыйма жыйып айта: «Шо алдыбызда токътагъан зулмучулар бизин къоймажакъ. Сиз бу гече яшыртгъын, душман гёрмеген кюйде астаракъ Мадинагъа барып къайтыгъыз», — деп айтды дей. Булар арасында Аббас ибну Абдуллагь, пайхаммар алайгьиссаламны къардашы, турма туруп айта: «Гьей имам, бу сен айтагъан зат не затдыр? Имам Гьусейинни душманны къолунда оьлтюрме де къойма да къоюп, Мадинагъа булар къачып гелгенде бизин бетибизге айтмасмы, сени шунда къоюп гетсек?» — деп айтды дей. «Аллагь учун, эй имам, Аллагь булан ант этебиз, ичибизде жаныбыз, къаныбыз бар чакъы сагъа биревню де къоймасбыз тиймеге», — деп айтды. Бу имам булардан бу сёзлени эшитген заманда муну гёзьяшлары агъылгъан. Буланы гертилигин гёрюп, булагъа языгъы сынып, имамны гёзлери агъылды деп айта шо вакътиде. Буланы йиберген сонг, имам Гьусейин оьзюне гьар заман кёмек этип турагъан Мадина агьлюлер де болгъан муну къырыйында. Мадина агьлюлерин де чакъырма чакъырып, олагъа да айтды дей, оьзюню тайпа-тухумуна айтгъанда йимик: «Сиз, гьей Мадина агьлюлер, гьали болгъунча сиз нечакъы бола бусагъыз да магъа кёмек этип тургъансыз. Сизге шолар, душманлар, зарал да этежек. Сиз астаракъ гече бирев де гёрмейген кюйде Мадинагъа къайтгъанны сюебиз», — деп айтгъан заманда, бу Мадина агьлюлер арасында уллусу турмагъа туруп айтды дей: «Гьей Мугьаммад алайгьиссалату вассалам къызыны уланы, биз сизге гьар заманда да кёмек этедик. Сизин душмангъа да къойма да къоюп, гече булан биз Мадинагъа къайтсакъ, имамны оьлмеге къойду деп айтып, къачып гелген адамлар деп айтып айтмасмы? Аллагь гьакъ учун, гьей имам, сизге бу гьакимликни берген Аллагь булан ант этемен. Бизин ичибизде жаныбыз да, къаныбыз да бар чакъы заман сизге бирев де тиймежек», — деп айтды имам Гьусейинге. Имам Гьусейин буланы гертилигин гёрген заманда, муну гёзьяшлары агъылып, йылады деп айта имам Гьусейин. Муну булар къызгъанмакъ саялы. Муну артындан арив дуа да этген, Аллагьу Таала буланы дюньясын да, ахыратын да онгарсын деп айтып. Гьали шулайлыкъ булан гече де оьте. Эртен болгъан заманда, къардашлар, муну имам Гьусейин дёрт янында душманлар аралагъан болгъан. О заман шу душманлагъа да языгъы чыгъып, имам Гьусейинни шулай жагьаннемге гирип къалмасын, шулай адашып тура дагъы деп айтып, шулай тюзлейим деп айтып, ният булан имам Гьусейин шолар алдына чыкъмагъа чыгъып, арив ваъза-насигьат этме башлады деп айта. Нечакъы ваъза-насигьат этсе де, дюньяны эсирген адамлар, къардашлар, айыгъанмы? Нечакъы насигьат этсе де, имам Гьусейин насигьатына къабул этмей, бу душманлар барысы да бир болуп, имам Гьусейинге де, имам Гьусейинни артына токътагъан пайхаммар тухумуна, Мадина агьлюлеге къаршы дав этме башлады деп айта. Дав эте туруп, бу Ашура гюн болгъунча алдындагъы гюн болгъан, 9-нчу гюн. Булар дав эте туруп, ахшам бола, гече бола, гече болгъан заманда имам Гьусейин гечени де тагьажжуд намазларын, ибадатларын оьтгерген. Эртен болгъан заманда жамаатны имам Гьусейин эртен намазын къылды. Гьали китапларда айта, къардашлар, бу душманланы тамашалагъан гьакъында эсгере туруп, имам Гьусейин алгъа чыгъып намаз къылагъан заманда оьлтюрмеге гелген адамлар да муну артындан тюшюп намаз къыла эди деп айта. Бу эртен намазны жамаатны къылгъандан сонг имам Гьусейин Мугьаммад алайгьиссалату вассаламдан къалгъан эски гёлегин гийип, ону уьстюне янгы гёлек гие туруп, къызардашы Зайнап гёрген. Зайнап сорай деп айта: «Гьей имам, Мугьаммад алайгьиссалату вассаламдан къалгъан эски гёлекни уьстюне янгы гёлек гиесен, шону маънасы недир, неге гиесен?» — деп айтып сорагъан заманда имам Гьусейин муну соравуна жавап бере туруп айта: «Бу зулмучулар, намарт этмеге гелген адамлар, булар мени оьлтюрген заманда мени уьстюмдеги арив гёлекни гёрме де гёрюп, гёлегимни чечежек. Эгер де ичимде эски гёлек болмаса, мен шолар алдында ялангач къалажакъман. Мени чархымны душман гёргенин сюймеймен. Булагъа да эски гёлек де тарыкъ тюгюл», — деп айтды. Гьали бу сёзлерден сонг, баягъы алда уллу хынжалын да уьстюне къолуна салып, къолуну уьстюне мангалайын да салып, имам Гьусейин бир аз замангъа шу ерде юхлады деп айта. Юхлап, силкинип уяна, уянгъан заманда къызардашы Зайнап айта бугъар: «Сагъа не болду? Неге сен силкинип уяндынг?» — деп айта. О заман имам Гьусейин айта: «Мен тюшюмде бизин уллу атабыз Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны гёрдюм. О магъа: „Гьей Гьусейин, сен бу гече мени булан оразангны ачажакъсан“, — деп айтды», — деп айтды. Бу Ашура гюн болгъан, Ашура гюнню эртенинде. Нечакъы исси буса да, иссиликге де къарамай, нечакъы къыйын буса да, къыйынлыкъгъа да къарамай, ичмеге сув ёкъ буса, сув ёкълугъуна къарамай, душман булан ябушма чыгъа деп айтып, огъар да къарамай, Аллагьны разилигин талап эте туруп, ораза тутмагъа деп айтып ният этген болгъан имам Гьусейин. Бу сёзлени къызардашы Зайнап эшитген заманда имам Гьусейинге айтды дей: «Гьей Гьусейин, сен аталарындан гелген герти асил улансан. Ярай буса, бизге де языгъынг чыкъма ярамаймы сени?» — деп айтды дей. «Сенден къайры дагъы бизин уллу адамыбыз да къалмады, гьей имам», — деп айтды. Бу сёзлени айтды дей имам Гьусейинге къызардашы Зайнап. Гьусейин де бугъар айтгъан: «Аявлу къызардашым, сени де чыкъсын оьзюнг языгъынг», — деп айтып, бугъар бу сёзлени айтманы айтып, оьзюнден Мадина агьлюлерин де, пайхаммарны тухумундан гелген яшланы да барысын да тургъузма тургъузуп, сындыра этип, дав этмеге гьазир болду. Гьусейинни къырыйындагъы Мадина агьлюлерден бириси гелип арз этмеге гелди имам Гьусейинни янына. «Гьей имам, — деп айтды дей, — биз шу болуп турагъан затгъа рази тюгюлбюз. Пайхаммарны тухумундан гелеген яшлар бизин алгъа чыгъып дав этме къоймай артгъа тебере. Биз шогъар рази тюгюлбюз, сагъа арз этме гелдик», — деп айтды. О заман имам Гьусейн булагъа айта: «Я, гьали болгъунча сиз пайхаммарны тухумундан гелеген яшлар, гелегенлеге алгъа чыкъма къояжакъбыз деп айтып сёз бермеген эдигизми?» — деп айтып сорав бергенде, булар айта: «Биз сёз берген эдик, амма бугюн бизин алдыбызгъа шолар дав этгенге биз рази тюгюлбюз», — деген. Неге деп сорагъан заманда булар айтгъан: «Неге десе, душмангъа биз тарыкъ тюгюлбюз. Душмангъа сизде, сизин тухумугъузда гелеген адамлар тарыкъ, шолар оьлтюрмеге сюе. Эгер де шолар, пайхаммар тухумундагъылар алгъа чыгъып, дав да этип, барыгъызны оьлтюрсе, шолар бизин оьлтюрмей къояжакъ. Биз Аллагьны алдына токътагъан заманда, Аллагьны алдына нечик токътайыкъ? Биз Аллагьдан уялабыз чы, бизин гёзюбюз алдыбызда бары пайхаммарны яшлар оьлтюрме оьлтюрюп, эгер де биз сав къалсакъ», — деп айтды. О заман имам Гьусейн буланы тилевюн къабул этди деп айта, къардашлар. Тилевюн къабул этип, оьзюню тайпа-тухумундагъы адамлагъа, пайхаммарны яшларына имам Гьусейн айта: «Гьей, Бану Гьашимлер», Бану Гьашим деп пайхаммар тухумун айта. «Гьей, Бану Гьашимлер, эгер де сиз Мадина агьлюлерине алгъа чыгъып дав этме къойсагъыз, бугюн сизге бирев де айып этмежек. Къоюгъуз шоланы сизин алдыгъызгъа чыгъып дав этмеге», — деп айтды. Бу сёзлени айтгъандан сонг имам Гьусейн алдына токътагъан душманлагъа къарама къарап, дагъы да муну гёзьяшлары агъылгъан. Муну гёзьяшлары агъылгъанын гёрген заманда къызардашы Зайнап айта: «Гьей, имам, оьлюмден къоркъуп сама гёзьяшларынг агъылмаймы сени?» — деп айтды дей. «Сен чи атанг Алини янына, агъанг Гьасанны янына, ананг Патимат Загьраны янына, уллу атанг Мугьаммад алейгьиссалату вассалам янына барасан. Аллагь гьакъ учун, гьей, имам Гьусейн, сени атанг Али тарбиялагъан эди. Неге сени гёзьяшларынг агъыла?» — деп айтып сорагъан деп айта. О заман имам Гьусейн айта: «Душмандан къоркъуп агъылмай мени гёзьяшларым», — деп айтды дей. «Шулар алдына токътагъан адамлар жагьаннемге барагъан кюю гёз алдыма гелип де тура. Шулар оьзю де англамайгъанлыгъындан, адашмакълыгъындан шулар жагьаннемге гирип бара. Шулар жагьаннемге гиреген саялы мени языгъым чыгъып, йылайман», — деп айтды дей имам. Душманлар гелген муну оьлтюрмеге деп айтып, имам Гьусейн буса олагъа языгъы чыгъып йылай болгъан, къардашлар. «Аллагь гьакъ учун, шулар барысы да женнетге баргъанны сюер эдим», — деп айтды. Сонг бу сёзлерден сонг узакъ да къалмай душманлар имам Гьусейнни уьстюне чапды деп айта. Чапгъан заманда барысы да, душманлар именно шу имамны оьлтюрмеге деп айтып, ону уьстюне чапгъанда, муну, имамны якълайгъан адамлар барысы да бир болуп, бирерлеп, бирерлеп имам Гьусейнни алдына токътама токътап, душманны къыйынына гелмей гелип, бары да шагьит болуп оьлдю деп айта. Шу шагьит болгъан, биринчи атасын якълай туруп, ябушмай чыкъгъанланы арасында имам Гьусейнни уланы Али болгъан. Уллу яш, муну уллу Али, гиччи Али деп уланлары болгъан имам Гьусейнни. Уланы атасындан да ихтияр алып давгъа чыкъгъан. Давгъа чыкъгъан заманда имам Гьусейнни уланы Али айта: «Мен Алимен, Гьусейнни уланы. О да имам Алини уланыдыр. Биз Аллагь сайлагъан сыйлы тухумбуз. Биз бек тийишлибиз Мугьаммад саллаллагьу алайгьи васаллам булан бирче болмагъа. Бизин уьстюбюзге башгъалар болмагъа да ёл ёкъ. Сиз гёрерсиз, бугюн мен, Алини уланы, атам якълай туруп, сизин булан дав этеген кюйню сиз гёрерсиз», — деп айтып, гючлю кюйде кёп адамлар оьлтюре туруп, гючлю давлар этди дей имам Гьусейнни уланы. Узакъ заман гетмей, муну уланын да оьлтюрген. Атасы имам Гьусейн уланын къучагъына алып, оьпмени оьбюп, тобугъуна салмагъа салып, Аллагьны шагьатгъа тутма башлады деп айта: «Гьей Аллагьым, шу болуп турагъан зулмуну сен гёрюп турасан, шу болуп турагъан зулмугъа, Аллагьым, сен шагьат бол», — деп айтып, Аллагьны шагьатгъа тутду дей имам Гьусейн. Мундан сонг дагъы да, къардашлар, кёп адамлар оьлген. Оьлгенлер арасында оьзюню заманында Абу Дарда деп айтагъан Пайхаммар алайгьиссаламны асгьабасы къулдан азат этген Масрукъ деп айтагъан адам болгъан. Гьали бу Масрукъгъа имам Гьусейн де айтгъан болгъан алда: «Гьей Масрукъ, сен гьали болгъунча бизге де кёп де кёмек этгенсен. Сени шулай зулмучулар къоймажакъ, сени оьлтюрежек, сен къайт», — деп айтды дей. О заман бу Масрукъ айта: «Гьей имам, мен сизин ашыгъызны кёп ашагъанман. Ярай буса, сизин булан шагьит болуп, уллу атагъыз Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва саллам янына бармагъа къоюгъуз», — деп айтды дей. «Мугьаммад пайхаммарны арагъа салып тилеймен, магъа изну бер, гьей имам. Сен саялгъа жанымны къурбан этип бермеге, оьлмеге ихтияр бер магъа, гьей имам», — деп айтып, имам Гьусейинден ихтияр алып, имам Гьусейин учун жанын къурбан берип оьлдю деп айта, бу Масрух деп айта адам шагьит болду. Шулай эте туруп, къардашлар, бу имам Гьусейинни дёрт де янына, бары якъла янына барысы да оьлдю деп айта, Зайнал Абидден къайры. Бу оьлгенлер арасында Аббас ибну Али болгъан, Аббас ибну Абдуллагь болгъан, Гьасанны бары да яшлары болгъан, имам Гьусейинни агъасы Гьасанны. Имам Гьусейинни къызардашы Зайнапны бары да яшлары да оьлдю деп айта. Гьусейинни оьзюню бары да яшлары оьлген, Зайнал Абидден къайры. Бу Зайнал Абид оьлмей къалмакъны маънасы, юрюп болмай болгъан аягъы аврумакъны гючлюгюнден. Имам Гьусейин айтгъан болгъан: «Бу Зайнапны янына тур, сен юрюп болмайсан, сав болгъан заманда юрюп чыгъарсан», — деп айтып, шулай къызардашыны янына къойгъан болгъан имам Гьусейин. Бу чыдап болмай, бу имам Гьусейин янгыз къалгъан, атны уьстюнде гючлю кюйде дав эте деп айта имам Гьусейин. Юзлер адамланы оьлтюрген онда дав этген заманда. Уланы Зайнал Абид атасы янгыз дав этегенин билип, чыдап болмай, башын чатырдан чыгъарып къарагъан заманда, атны уьстюнде гючлю кюйде имам Гьусейин дав этеген кюйде гёрюндю деп айта. Бу атасыны къызардашы Зайнапгъа айта: «Гьей Зайнап, магъа яраймысан, сен аса таякъны бер», — деп айтды дей. Аса таякъны берген заманда бугъар айта: «Сагъа неге тарыкъдыр аса таякъ?» «Шу аса таякъ болмаса, мен юрюп болмайман. Атам давда янгыз дав этип тура, шогъар кёмек этме сюемен», — деп айтды. Бу Зайнал Абид акъсакълай туруп, сюйкеле туруп, атасыны янына барагъан заманда муну гёрюп, имам Гьусейин къычыра: «Гьей Зайнап, шо Зайнал Абидге тезлик булан къайт деп айт. Эгер де Зайнал Абид оьлсе, Мугьаммад пайхаммарны тухумунда бирев де къалмажакъ, шогъар къайт деп айт», — деп, гючден шону къайтарар дей. Гьали имам Гьусейин янгыз дав этип турагъан заманда, душманлар муну эбине гелип болмай, муну йыгъып болмай, булар атны аякъларын токъалама башлады деп айта, хынжаллар булан, сюлчелер булан. Атгъа языгъы чыгъып, имам Гьусейин атдан тюшме тюшюп, атны йиберип, янгыз дав этме башлады деп айта. О заман имам Гьусейин дёрт де янын душманлар араламаны аралап, бириси инбашына, бириси къолуна, бириси бутуна ургъан. Имам Гьусейин къангъа батды деп айта. Шуланы арасында лап да яманы Шаммар деп айта, лап да яманы къычыра болгъан: «Оьлтюрюгюз шо имамны, неге оьлтюрмейсиз, оьлтюрюгюз», — деп айтып къычыра болгъан. А булар буса къоркъа болгъан. Мугьаммад пайхаммар алайгьиссалату вассаламны къызыны уланын оьлтюрсе, шогъар болагъан затдан къоркъуп, булар оьлер йимик яра салмагъа салмай болгъан. Шу Шаммар деп айта, яман малъун, къайпамай: «Неге оьлтюрмейсиз, шону оьлтюрюгюз», — деп айтып, арасында бириси аягъына яхшы кюйде уруп, имам Гьусейин тобукъгъа тюшдю деп айта. Тобукъгъа тюшген заманда да имам Гьусейин шонда да къайпамай, яхшы кюйде ябушгъан. Шо замандан къайпамай шо малъун Шаммар дагъы да къычырды деп айта: «Неге оьлтюрмейсиз шо имамны, оьлтюрюгюз», — деп айтып. Бириси имам Гьусейинни башына хынжалны урма уруп, имам Гьусейинни юзюн къангъа батдырды деп айта. Гьали имам Гьусейин оьлгюнче алдын уллу атасы айтгъан сёзлер муну имам Гьусейинни гёзюню алдына гелди деп айта. Бу Шагьамат къади бу сёзлени Шиъру Къайдада язгъан. Онда айтылына булай: «Мени балам Гьусейин, сен адамны оьлерсен, донгузгъа, итге ошап шо адамны гёрерсен», — деп айтды дей. Чачы донгузну тюгю, онг гёзю де сытылгъан, къарама къоркъар йимик яман тюсю де болгъан деп айтагъан. Шу уллу атасы айтгъан сёзлери имам Гьусейинни гёз алдына гелип, гертиден де шу мени оьлтюрме айланагъан адам шулай экен деп айтып, шу адамгъа къарагъан заманда уллу атасы айтгъан сёзлер гьакъ болуп, донгуз сыпатына айланып, шу адам сыпатын гёрдю деп айта. Бу иш булай болуп гёрген заманда имам Гьусейин оьлгюнче алдын «Аллагьу акбар» деп айтып къычырды, уллу атасы айтгъан сёзю гьакъ болуп тапгъан заманда. Бу душманлар шо заманда къайпамай муну хырдана соймагъа деп айтып къарагъан деп айта. О заман имам Гьусейин айтгъан бу малъунгъа: «Бу мени бойнум, тамагъым кёп Аллагьны эсгерген, сени хынжалынг мени тамагъым алмас», — деп айтды дей. О заман бу малъун эс тавуп, имам Гьусейинни елкесине уруп, шо ерде оьлтюрдю деп айта, къардашлар. Бу имам Гьусейин гьакъындан айтса, кёп узакъ да болур, къардашлар, къысгъа къайдада шулай этдим. Я Аллагь, Аллагьу Таала шу имам Гьусейинни гьакъында ваъза-насигьат этмек булан магъа да, сизге шуну насигьатын тынгламакъ булан Аллагьу Таала бизин юреклерибизге пайхаммарны тухумундагъыланы сюегенлерден этсин, я Аллагь. Дюньяда да ахыр къыямат гюн болгъан заманда Мугьаммат пайхаммарны бирче, пайхаммарны тухумундан адамланы бирче женнетлерде болма Аллагь насип этсин. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Жаназа намаз Сапиюлланы уланы Валиюллагъа, Пайсутдинни уланы Сапиюллагъа, шулагъа жаназа намаз къылажакъбыз.